Bolod. Assalamu alaikum. Zettót mazé añára gura accílam, beci suwari gasót uçítam. Gura háli beci suwari gasót uçítam. Aijja gura hálor ziyán jinis asé, yían modot goríbolla buli aijja ekku suwari gasót uçíyum, kissú suwari faribólla buli. Bolod do nai. Ó bafre. One is left. Ayo. Finally, suwari giyói uggwá gasót tuli aiccí. Tarfor añára beci eñra eñra háitam. Toi eñra eñra suwari gin háiyum de eriya. Bas. Ó badi beci doro bera, ngene rebo. Ar to táki giyé re bole, tai añára re bole. Tóile suwari mari félai, kúb cúndor suwari, macállah. Te añára ibár aró bout ham goittám. Zal hoilla banaitam, zal hoilla bútore rakí, baijjaitam, dúp gorí félaitam, bout sistem gorí háitam. Te ehón kissú zehón no fari, just ere ere háidde ekkán, mani Bormar jinis ekkán monot tákibolla buli ham yián gorí de. Finally suwari ere ere háidde félai. Tóile suwari háite háite ar háite mone mone giyé, monot beci monot gorir. Nizor wotonor mazé ziyán añára goittám yián ore. Beci hoite beci miss gorir. Yián amot táibolla rakí de, bákke rakíbolla. Ohan tuli poketot rakí di, bákke rakíbolla.